tini hingke norokno pulkopi alu akaran khe songoi phunuknai hingke yang tongo mangso tha bai songnai tini nogo bo kamla rok tongo hingke ba mangso tei tha bai songnai tei pulkopi alu tomato ke songnai nai tongdi hingke norokno tebo phunuknai tabo ang songnani bagui ready khaina nai tongo nai tongdi paiyak tabuk hingke iko ang ready khaipaika yang bo ready khaipaika tabuk hingke ang songnani bagui thangui tongo nai tongdi nogo kamla rok tongo ani khorang bujiya singui tongo norok kaham ke tamoni hinle borok kam khai tongo hingke ba asuk khorang rok kaham ke bujiya wngoi tongna hingke tabuk hingke ang mangso swkang songnai tomato thaisa ready khaiko hingke ang obo swkang songnai nai tongdi iko ani mui boksawui reika hingke norokno tebo phunuknai nai tongdi tabo kaham ke mix khainai nai obono kholobui rwnai kaham ke mix khaika hingke thogo da. Tini si nogo tiles thepamani yang khaksa hingke thepabaya ko hingke tei yang kinar side o bo thepaya ko hingke norokno tebo phunuknai thepabaika hingke to phunukpainai nai tongdi paiyasak ang bai baksa logi reoui hingke oro bo thepanani tongkhoba thepabaya khobla hingke o nokotor o bo thepanai mo khe kinani bagui tui o chomjak yang hingke masong tei kamla rok tongo manui tak serawui tongo hingke mo tui o chomui tongna nango hinui chomui tongnika thepabaikha hingke tak sarik bo wngkhabla hingke kamla rok no bo mai rok charibaikha tei nogo bo borok phaijakba hingka hingke tabo hingke ang obo norokno phungnani bagui nai oro haikha hingke tabo hingka hingke ang maisa swnai jotono no bo charibaikha tabo hingke ang maisa swnai nai tongdi tini tambai maisa nokno phunuknai yang tongo pulkopi yang tongo khira ang he khira bukur khuyawui thokjago yang tongo mangso mui yang tongo iko dal mui rukhlai reikha tabo ang sa sinai nai tongdi. Paiyasak naidi yani vlog no hingke je subscribe khaijaya rok please subscribe khaidi like khaidi share khaidi nongni hamjakma nango tei choya karui nai tongdi ani vlog no tei bell icon singmani tapokdi ani vlog o jaga no.